mikroettevõtetel on võimalik kasutada kuni 150 000 eurot toetust uute masinate ja seadmete ostmiseks või siis tootmis- või teenindusruumide ehitamiseks. Eeldus on, et seetõttu tekib maale juurde uusi töökohti. Tegemist on maapiirkonnas majandustegevuse mitmekesistamise toetusega, mida jagab PRIA. Teil on just plaanis ettevõttesse uued seadmed osta. Toetusest oleks palju abi. Aga kas ettevõte vastab toetuse tingimustele? Olen Allar Korjas, Maaeluministeeriumi maamajanduse ja konkurentsibüroost. Vaatame koos üle, kas ettevõtet saab lugeda mikroettevõtteks või mitte. Mis selle määrab ja mida selle juures arvestatakse? Mikroettevõte on selline ettevõte, kus on vähem kui 10 töötajat, kus aastane müügitulu või siis bilansimaht jääb alla 2 miljoni euro. Et kui ettevõte on osaluste kaudu seotud mõne teise ettevõttega, siis alates 25%-sest osalusest tuleb ettevõtte töötajate arvu ja müügitulu arvestamisel võtta proportsionaalselt osalusega arvesse ka partnerettevõtete vastavad näitajad. Ja alates 50%-sest osalusest tuleb töötajate arvu ja müügitulu arvestamisel võtta seotud ettevõtete vastavad näitajad arvesse täies ulatuses. Näited. Kui esimese ettevõtte osalus teises ettevõttes on 30%, lisab see esimese ettevõtte oma andmetele 30% partnerettevõtte töötajate arvust ja käibest. Kui ettevõtte osalus teises ettevõttes on juba rohkem kui pool, näiteks 51%, lisab see ettevõtte oma andmetele juba 100% seotud ettevõtte töötajate arvust, käibest või siis bilansimahust. Kokkuvõtteks. Ettevõtte loetakse mikroettevõtteks, kui müügitulu ja bilansimaht jäävad alla 2 miljoni euro ja töötajate arv alla 10, ka sellisel juhul, kui ettevõtte on osaluse kaudu seotud mõne teise ettevõttega. Kui ettevõtte ületabki ühel majandusaastal töötajate arvu või siis müügitulu, jääb ta ikkagi mikroettevõtteks, kuni need ülemmäärad pole ületatud kahel aastal järjest. Mikroettevõtete määratlemisel tuleb lähtuda Euroopa Komisjoni poolt koostatud VKE-de määratlemist käsitlevast teadmikust. Link teadmikule on lisatud video juures olevasse kirjeldusse. Mitmekesistamise toetuse maksimaalne suurus ühele ettevõttele on kuni 150 000 eurot. Konkurentsiseaduse mõistes loetakse üheks ettevõtteks ka valitseva mõju kaudu üksteisega seotud ettevõtted. Ehk need ettevõtted saavad mitme peale kokku toetust taodelda kuni ühe taotleja kohta ette nähtud maksimaalse toetussumma ulatuses. Mis on valitsev mõju? Valitsev mõju konkurentsiseaduse mõistes on võimalus teises ettevõttes osaluse omamise kaudu või mingil muul viisil mõjutada ettevõtte juhtorganite koosseisu või otsuseid või kasutada teise ettevõtte vara. Näite. Mul on kaks ettevõtet, milles olen ainuosanik. Mõlemad on mikroettevõtted. Mõlemas ettevõttes on plaan toetusabil uued seadmed osta. Kuna ettevõtted on valitseva mõju kaudu üksteisega seotud, saavad nad toetust taodelda kuni 150 000 euro ulatuses kahe peale kokku. Kui olete ettevõttes plaaninud investeerida uutesse seadmetesse või tootmisruumidesse, tasub kindlasti kaaluda mitmekesistamise toetuse kasutamist. Aabi äriplaani läbimõtlemisel, finantsprognooside koostamisel ja ka taotluse esitamisel saab maakondlikest arenduskeskustest, maaelu edendamise sihtasutuse konsulentidelt ja PRIA klienditeenindusest. Edu ettevõtte kasvatamisel ja uute töökohtade loomisel.